Merhaba. Merhaba. Ez Melek, rana estanikandê Xureş, şima rê meymanî kerdî şimay. Ma bipawê, ma hema zaf estanika ra yenê, şima hema zaf goş kek ma senî, nê Melek? Şima goş ma senî, ma nîyancenî vîdeo. Ha. Ti ma rê kamik estanik wana? Mîlçik. Mîlçik. Verî estanik ez tu rê çi persa. Ma tane pers wa, ay ma temaşê ma kenê, ma cînî zî bibo. Vanê şima andik estanik vat. Amşo zaf vor varena. Qalay verênona. Ma yo rocenî ser sohbet bik. Tamam. Yo zî sürprîzî to ma rê esto, nê? Estanika mîlçik yo sürprîzî Melek ma rê esto. Goş ma Melek senê. Xwu ra weş bonî, ma wazenî ki şima weşî di bê. Ma ewta di weşî di, nê? Cayê ma weş o. Bê xeyalan memanê, ez şona şima goş Melek senê. Ya kurdu kurdu maze, îçe mîçe el xaçe, elo xotik pir bîçe, şemşo xotik rapaze, inke zî guşuk esna kesen. Yew ca esto, yew ca çin yo. Yew milçik esta. Şona siloy ser kay kena, kay kena, kay kena, kay kena, kay kena. Yew telike ninge. Bermena, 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 şo, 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 şo. Yew pîra xwu no pawitena, nişna adir weka. Wina pîrey, pîrey. Ên tel ninga mi ra vec. Teynên to têt pewcîno. Pîr dişmişîna, dişmişîna, dişmişîna. Adir nêwebeno. Wina ez ina wa telîyay veco, wa pey nûnîm pewco. Ewna telî vecena, pey adirî xwu kena, hewt heb nûnû pewcena. Milçiki başle kena bermena. Bermena, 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 bermena. Na nê tay telîm dona, nê hewt heb nûnûnîm dona. Hema o bermena. Pîr dişmişîna, ina nêvindena. Hewnîna telîz qedîyawo. Peşew qedîya. Vona, in hewt heb nûnûn bigî şo. Şona, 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 şona wêra. Şona wêra pişkilono şit weno. Vona pişkilono şit mewr, mewr. Xo tu nono in şitî bore. Gin ay nûn, hewt heb nûnûn ay şitî weno, qendi. Milçik gana başle kena bermena. Bermena, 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 bermena. Ay şona dişmişî, nê tu beronûnîm dona, nê îstayo nûnûnîm dona. Şona dişmişîn, dişmişîn, dişmişîno, û nê otur di beronûn to şo. Gin beronûn xo gêna na milçike. Şona, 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 şona. Yew keyna xo wera keso pewcena wena. Wena keso mepewc, mewr, mewre. Xo tu rin beronû pewci xo rê bore. Keyna dişmişîna vuna temom. Vuna temom, ay wir berûna gêna pewcena wena qednena. Ew hînî a milçik başle kena bermena. Bermena, bermena, bermena. Na nê tu di berûnûnîm dona, nê zî altinîm dona. Keyna ewnîna berûn te çinî, qedîyay. Werdi qednay. Vuna ho tu rin altîn to şo. Gêna şona, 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 şona. Di laceka dawa vecey. Vuna dawa mevec, mevecî. Şima çi dawa vecey? Ma pero ser dawa vecey. Ay perey min girewt nîday min. O vuna ho şitur in altın heqê bider. Gêna heqê do mi de. O yewna başle kena bermena. Bermena, bermena, bermena. Nê tu di gayonîm dûnî, nê zî altinîm dûnî. Hewnîn yew çiwa erda. Çiwa gêno, dono milçik ro, milçik ra tede mûna mirena. Ew hînî na estanik zî da qedêna. Xwu ra weş bewnî. Bay bay.